Madam, misie, bonswar. Mersi ou avek nou pou linformasion. Anou demar avek bann tit ki pe dominn laktialite. Dapre dernie biltin meteo, enn avertisman siklonn klas 2 touzour an viger dan Moris. Bann lotorite finn pran bann dispozision pou asir sekirite piblik. Dayer, zordi, apart servis esansiel ki li sekter piblik ou sekter prive, bann travayer finn res kot zot. Kriz klimatik pe kontigne tous lemond an antie. Dapre Nasion Zini, dan 50 prosin lane, bann katastrof natirel kapav fer plis ki 1 miliar viktim. Dan kad konsekrasion Ram Mandir dan Ayodhya yer, Human Service Trust dan Kalbasier finn osi selebre sa levennman la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth ti invite doner. Apre, dan Lerop, tanpet Isha finn fer plizier dega, prinsipalman dan Irland, kot par milie fwaye pena kouran. Dayer, Irland finn pas an alert rouz. Ser telespektater, sete enn version oriental sante Kanda Muruga, an omaz Bondie Muruga dan kad karem Thaipusam Kavadi, enn version ki finn interprete par bann mizisien lokal, Parama Valaidon ki zwe laflit, akonpagne par bann mizisien Viramundar Band ki dirize par Raja Viramundar, laranzman mizikal par Ashwin Viramundar. Enn fwa ankor, se bann kondision klimatik ki pe retenir latansion. Sa fer inpe plis ki 24 er ki Moris an alert 2. Kouma ou kone, zordi pa ti ena lekol, lakres, liniversite ti ferme. Ek anplis, bann fonksioner, apart bann seki travay dan servis esansiel, pa'nn al travay. Sekter prive finn favoriz work from home. Dan dernie kominike meteo, finn mintenir siklonn klas 2. Kouma letan pou ete dan lasware ou demin, ki bann previzion meteo, nou retrouv Jessie O'Gara depi stasion meteo Vacoas pou plis detay. Bonswar Jessie. Bonsoir Jenny, bonsoir à tous. Avec moi ici à Vacoas, le docteur Raj Buniadi, qui est le directeur par intérim de la station de Vacoas. Alors, bulletin, sixième bulletin, docteur Buniadi, à 16h10, pe montre ki sa zone de basse pression la, ki pankor vinn enn tanpet tropikal modere, li pe kontigne rapros li de nou rezion, de sa bann zil des Mascareignes la. Donc, qu'en est-il à cette heure-ci ? Bon, seki ou pe trouve, au cours de la journée, nou gagn bann plas kot pratikman pa'nn gagn pli. E sa ki explik ki li ankor dan enn staz de basse pression. Me nou pe atann ki gradielman, aprezan, li apepre 200 kilomet o nor, nor-es de Moris e li pe deplas dan enn direksion zeneral di sid, anviron 12 kilomet par er. E koumsa, li pe apros davantaz e nou pe trouve ki pou ena enn inflesisman dan so trazektwar, kot li pou vinn enn tipe pli pre ar Moris, e vi ki li enn menas potansiel pou Moris, nou mintenir klas 2. E la, kouma ou pou trouve lor foto satelit, ena bann niaz plito mwin aktif ki pou traverse de tan a ot, me tou bann niaz ki, kouma ou pe trouve lor foto satelit la, asosie ar le zone de basse pression, li pe evolie enn tipe o nor. E ofiramezir sa basse pression la pou apros nou, tou bann model nimerik pe konverze, pe dir ke vwala, le sistem pou intensifie davantaz. E nou pe trouve ki bann model e egalman nou bann analiz pe montre ki kan li pou fini kit latitid sid, setadir demin apremidi, li pou intensifie davantaz e li pou vinn enn tanpet tropikal modere. E lerla li pou fini ariv dan enn staz kot nou bizin nom li. E kan nou pou nom li, nou pou donn li le nom Candice. Kan nou kapav atann enn sanzman dan letan, Dokter Buniadi? Alor, seki pou arive la, lor foto satelit, kouma ou pe trouve, se enn de bann niaz ki pe traverse, nou pe gagn bann lapli lor bann terin elve. Me ofiramezir sa basse pression la ki pou apros nou, bann niaz konvektif asosie a sa basse pression la, li pou vinn pli pre ar Moris e nou pe atann ki nou pou gagn bann lapli ase inportan apartir demin apremidi. Eski nou pou al an alert 3 demin matin ou pa? Bon, la, 16 er, nou indike ki ena enn posibilite ki nou pou al alert 3 demin matin. E nou ena bann indikasion ki li pou intensifie davantaz e pou ena bann kondision siklonik, ena enn posibilite sa. E a 22 er, nou pou konfirme. De tout fason, nou pou gagn lapli e ena posibilite egalman nou pou gagn bann divan ase for. E 22 er, nou pou konfirme pou dir ke vwala, e si nou pe al an alert 3 demin matin a 4 er. Ou finn tann li, enn posibilite klas 3, donk bann prekosion res bien neseser. National Crisis Committee finn zwenn zordi dan Port Louis pou koz lor bann dernie evolision lor sa bas presion ki pe evolie dan nou rezion la. Dapre Mauritius Meteorological Services, pei pou res o minimum an alert 2 demin, ek akoz sa, bann etablisman skoler, piblik ek prive, bann sant dansegnman teknik ek profesionel, bann institision dansegnman siperyer ek bann lakres pou res ferme demin. Konsernan bann anplwaye sekter piblik ek sekter prive, asterla, National Crisis Committee dir ki meteo pe prevwar enn intansifikasion sa bas presion la ek li pou kapav vinn enn tanpet tropikal ziska demin apremidi. Si se leka, meteo pou met enn warning siklonn klas 3 demin a 4h10. Oka kontrer, lotorite pou pran bann desizion an fonksion bann dernie biltin meteo. National Crisis Committee dir ki piblik pou tenir okouran apre biltin siklonik 4h10 demin gramatin. Apre sa reynion la, komiser lapolis Anil Kumar Dip dir ki sekirite popilasion res enn priyorite pou bann lotorite. Dayer, dan National Crisis Committee finn konsider tou bann risk avan ki pran ninport ki desizion. Anou ekout li. Le National Crisis Committee finn pas an revi lasitiasion. Le Acting Director Meteorological Services finn donn nou enn tipe linformasion lor levolision sa moun Lola, kouma li pe bouze. E baze lor bann ransegnman ki li finn donn nou, zot kone, lerla le NEOC, lapolis, nou pran tou bann dispozision ki bizin. Lapopilasion bizin konpran ki nou priyorite, se lasekirite de tou dimoun. Bizin sap lavi dimoun, fode pa met lavi dimoun an danze. Se pou larezon lakel zot trouve zordi, malgre ena klas D, pa finn ena lekol, lakres ferme, fonksioner ke mem dan le prive ou dan le sekter piblik, finn res lakaz. Nou kone ki ena dimoun, li kapav fer enn refleksion, be pa finn gagn sa kantite lapli la, oubien letan kelkepar enn tipe soley inn sorti. Be les mo dir zot ki o nivo de la NCC, nou gagn boukou linformasion. Nou analiz sa bann linformasion la. Nou ena linformasion, par exanp, ki later inn fini satire. E ninport ki kantite lapli, osi minim ki tonbe, nou pou ena le risk ki ena bann flooding. Lot linformasion ki Land Drainage Authority donn nou, nou ankor ena Poste Belal, bann drin ki ankor bouse, bloke. Pa'nn gagn letan debloke. Ena linformasion parski ou kone kan later inn fini satire ek delo, rasinn dan bann zarb, li vinn mou, alor nou pou ena risk ki bann pie kapav koumans tonbe, mem labriz, li pa osi for kouma li bizin ete. Se sa bann risk la ki analize, lerla pran bann desizion dan lintere sekirite tou Morisien. Alor, mo dimann tout lapopilasion ki nou, o nivo NEOC ek lapolis, nou pe swiv lasitiasion e mo pe dir ki pa pran sa alalezer. Ekout konsey, bann direktiv ki NEOC, lapolis ek bann lotorite pe donn zot. Res branse, res alekout bann biltin ki pou sorti. Nou ankor ena bann risk ki nou kapav gagn bann lapli ek bann divan ase for. E nou, isi, nou pe fer tou bann preparasion ki bizin, inn fini pran, e nou demann zot ekout tou konsey ki NEOC, lapolis, lotorite donn nou. Nou pou ena enn lot biltin ki pou sorti 10 er aswar. Nou pou analiz sa, pou ena enn lot biltin ki pou sorti 4 er dimatin demin. E baze lor la, nou pou kominik zot bann desizion. E mo dimann zot tou res alekout e swiv konsey. E sirtou, pa avantire. Pa al dan bor larivier, bor lamer, oubien pa res anba pie. Ou sekirite, ou bizin asir li ousi. Nou koz aster la bann lefe kriz klimatik ki pe resanti inpe partou atraver lemond. Pe inport ki kalite enn pei kapav devlope devan sa fenomenn la, ki li dan form inondasion, lasesres, insandi lafore ou mem bann tanpet, ena par milie dimoun ki finn viktim ek, dapre Nasion Zini, dan 50 prosenn lane, kapav ena plis ki 1 miliar refizie akoz bann katastrof natirel. Sa bann zimaz Caudan Waterfront depi le 15 zanvie dernie finn sok boukou dimoun ek finn osi montre liresponsabilite sertin. Bann salte ek itilizasion eksesif plastik finn amenn a sa sitiasion la. Lamer, li'nn retourn nou seki nou finn zete kot li. Nou bizin reflesi bien ek sanzman klimatik, tousa. Li'nn ariv ler pou nou et plis responsab. Koumansman lane 2024 finn marke par lafors lanatir ki finn afekte bann pei dan lemisfer nor kouma dan lesid. Mem bann lekonomi pli pwisan finn res inpwisan fas a bann kalamite natirel. Dan Letazini, bann tanpet ki'nn dire 2 semenn finn transform bann larout an glason ek finn fer 55 viktim. Bann inondasion dan lesid Kaliforni le 22 zanvie finn kre bann kous de glas danzere ki finn les bann santenn dimoun bloke lor lotorout ek plizier lakaz andomaze avek delo. Lamerik disid pa'nn epargne par lafors lanatir. Dan Brezil, le 15 zanvie dernie, bann inondasion koze par lapli toransiel dan Rio de Janeiro finn fer 12 viktim. Dan Lafrans, enn karanbolaz ki finn koze par enn kous glason lor lotorout finn inplik 10 veikil ek finn fer 23 blese, dont trwa ki bien grav. Bann Britanik pe fer fas a enn kosmar avek rafal divan 160 kilomet par er ek bann gro avers lapli koze par tanpet Isha pandan wikenn 20 zanvie. Bann milie dimoun touzour san elektrisite avek pertirbasion plizier rezo elektrik par Isha. Lane 2023 finn klase pli so depi toultan dapre bann rapor siantis. Kriz klimatik ek bann evennman meteorolozik extrem pou persiste an 2024, parfwa pli intans, dapre Nasion Zini. Linpak sa bann fenomenn la deza vizib dan Moris, kouma siklonn Belal ki finn vinn lor Moris semenn dernie. Dapre Nasion Zini, bann 50 prosenn lane pou zener plis ki 1 miliar refizie, rezilta katastrof natirel. Selman, tou depan lor manier ki lemond zer sa kriz klimatik la. Responsabilite, li pou tou dimoun. Ek dan Irland e Langleter, tanpet Isha finn fer bann ravaz depi dimans. Plizier dizenn milie fwaye ek lantrepriz pena kouran, avek bann divan ziska 150 kilomet par er. Mem bann pie 250 an finn arasine, finn derasine plito. Bann konpagni aerienn finn bizin anil 114 vol, enn santenn batiman finn andomaze ek bann loperasion netwayaz pe kontigne. Irland finn pas an alert rouz. Ot soz aprezan, yer swar dan Kalbas, Human Service Trust finn organiz enn Ram Aradhna Satsang pou mark konsekrasion Ram Mandir dan Ayodhya. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth ti invite doner pandan sa seremoni la. Prezidan Human Service Trust, Premchand Boojhawon, dir ki li swete ki Moris kontign progrese sou leadership plito Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, e li finn osi salie zefor tou bann asosiasion sosio-kiltirel pou selebrasion sa levennman istorik la. Se avek bann fe dartifis ki finn akeyir Premie Minis ek so madam dan Human Service Trust dan Kalbas yer swar. Bann lalanp finn mark selebrasion Deepavali sa 22 zanvie 2024 la. Sa Ram Aradhna Satsang la finn organize pou mark konsekrasion lidol Ram Lalla dan Ayodhya dan Lenn. Dan so mesaz, Prezidan Human Service Trust, Premchand Boojhawon, finn dir ki li swete ki Moris kontigne progrese sou leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. After 57 years of existence, we pray to God that our country flourish. And under the able leadership of Sri Pravind Jugnauth ji, we are flourishing, taking off all the obstacles, and we pray again that our country will flourish, continue flourishing. He will be the head in our country. A big clap for him, please. When Atal Bihari Vajpayee came to Mauritius, he said, "People say Laghu Bharat, small India, Mauritius." Then he said no. When he travelled, he saw, he say, "Mauritius, Vrihat Bharat." It's a big India. India should take lessons from Mauritius. Premie Minis finn gagn enn edision spesial Ramcharitmanas ki retras lavi exanpler Bondie Ram. Pandan sa sware la, finn osi ena bann interpretasion par bann artis lokal ek bann devo Sri Ram. Pandan 1 er-tan finn osi ena louanz an loner Bondie Ram. Seremoni la finn termine avek arti dan enn atmosfer ki finn marke par ferver ek devosion. Koup Premie Minis Theriel finn apre zwenn bann personn ki finn devoue zot pou kontribie a sikse sa Ram Aradhna Satsang la. Ram से चल के राम पे आए। Nouvel letan aster la, enn avertisman siklonn klas D an viger dan Moris, siziem biltin siklonn pou Moris, emi a 16h10 zordi. Bann niaz ki asosie a bas presion pe travers lil de tanzantan. Letan pou parfwa kouver avek bann lapli intermitan, prinsipalman dan les, lesid ek lor bann terin elve. Ena osi bann posibilite loraz. Divan depi les sid-es pou ranforsi gradielman avek bann rafal de 75, 65 kilomet par er. Lamer pou for odela de resif avek bann oul, bann sorti an otmer dekonsegne. Se lafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li. Tre bonn sware lor nou bann senn.